Oras marihita saluhuna. Dihamuna amanami do inanami. Tapukama patengata. Tapasonang maruhata matang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sen nomor bukwede oparas 20 sada ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite guan debata ama, doho guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, doho guar ni todi purbadia na tumapalangi doho tanaon, amin. Hisapan mahamu songono poso-poso na baru tuwi, disusuna denggan na so mangasi, asalam gadda hamu marhite-hite siani, monotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamuma debata haguguatai, walaupun hamuma debata ni si Jakob, haleluya, matangi yang mahita. Ali Tuhan debata suruh mato di parbadia tu rohanami. Asa tarapur situ tu rohanami marhite-hite, haheheon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hite pakrimon na mangulu. Asa totong hingot tami, nahehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehei sian namatei. Amin. Turpuk epistel di patangangata di Budarion ima natar surat Pesalmen 42 ayat sada sahat rodiaya onom tazahama margati soring ede sipudan sian aka anak ni sikora mauas dotodiku di debata na mangului adiga petol hasau asawida buhini debata sai ibu-ibu kudo
Iya dole petang. Molo sa palamar ningo tau disi, jadi usema hilala rohaku di bagasan, nahuduri au najulo dohot akka natorok, manopok bagas ni debata, huhut marsuara ulup-ulup do puji-pujian, dohot akka nalaho Maria Raja. Buas saya bukti ko ade buktiku. Jala buas saya rusak ko di bagas rao. Ako si madibata. Ay saya nak ujiok ku do bengana. Haduaw ni bohitku jara na. Ido yang kesahana martua doakan atau mangihon hata ni debata jala na upyosa. Amin. Tapuji Tuhata mareditasi nomor 772 ayat sada. Martangnya kita debata manami napuna ngulu nami napuna kuriam ujion nami maho ala dituturi ho marhite terdim hami marsaur kuho marhite pertanyaan wik di patupa di bagas nampi makuling maho wale Tuhan ay mananginangi mahami di hatam marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami saya jalo maha. Amin. Selamat Paskama dihita sasudina. Di hita di pertanyaan di Bornginon, jamita dihita sian. Surat ni Apostel Petrus, sada Petrus 2 ayat sada rodi 5 ujahama di tonga-tongat. Atong bolokon hamuma nasa kajahaton dohot nasa akal dohot pengiburon nang panihayon. Sangop poso-poso na baru tubuh wasan mahamu disusunatama na somerlaok asalam magodang hamu orkonon ni bahen haluaw. Molotung naung didai hamu habasaron nito di enunga didapoton hamu ibana nasongon betu na mangulu na binolokon ni colma alai di pilit jala na arga ia di debata sayolo ma nang hamu paulion songon aka betu na mangulu gabe bagas partodion jala hamalimon nabadia lako mabuan akapilian partodion halomuan ni rohan debata mar hite-hite Yesus Kristus ima sahatna salom amang dohot tamunang selamat Paskah dihita adorat sauhu terus so jami tahu di tengah-tengah ta kamu amang dohot tamunang ta paradiham majo sijahauta sian Roma 10 ayat 10 itu dohot 5 Musa onom ayat 4 rodisia. Mulai tema nunga taparadi tapahibul ma rohatka. Selamat Paskama dihita sasudina. Puasa amang dohot tamuinang dohonoku selamat Paskama dihita. Adong dua padokan di
halak Kristen na parcului di masa ni namar panidangion tarengot tu hamamate dohot hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus. Na duay omma parculu ima selamat Paskah. Na paduakon ima iktus dipatuduhon gambar ikan moladong kalungna. Jala di bama gambar ikan songon mainan ni kalungnai. Molodangi dipatuduhon ma gambar ikan na ni katongan na manang di puro-purona. Alani i omma haterangan na. Molo didok nasada diganuk parjupangan na selamat Paskah. Molo dielusi dongan na pajupangido hata selamat Paskai dohot selamat Paskah. Tentu masih botoa manasidana dua sisada haporsiaun di hamamate dohot di hakiheon ni Tuhata Yesus Kristus. Alai molo dan dielusi nani pakulingan nai alus nai pa sunggul-sunggul nai kalimat nai madok selamat Paskah no komen nani maksud na nani gilne dengan napajupangi berarti mamoto ma halak Kristeni bahwa dengan nana pajupangi dan sisada haporsiaun. Dakpala hatsit rohani na manangihoni nani pakulingani aso dia tusi imana lapatan ni hata selamat Paskai. Na padua kon ima molo dipatuduhon gambar ni ikan na dikalung ni na markalungi dialusi dongan nai mai marhite gambar ikan na nikatongan na mula dong gambar ikan dikatongi. Molo dangadong dikatongi mana gambar ni ikan nakin tentu patuduhonon na you and I we are saying donon nama jempol manang tuduon nama dongan nai saru padot ibana sisada haporsiau. Alani mamoto mana sidana dua bahwa narap pajupangi ima sisada haporsiaun sisada panidangion di hamamate dohot di hakekeon ni Tuhata Yesus Kristus. Alai molo danga dong respon ni nani pakulingan nai ne pinatuduhon nai gambar iktus nakin tentu dak palahaci rohani nani sapanai dipatuduhon gambari manang simbol iktusi. Alai mamoto mahalak Kristeni bahwa dongan nani pakulingan nai dongan nasahudulani dongan narap pajupangi bahwa dang sisada haporsiaun ibana dohot dongan nai. Alani mamang dohot hamuinang dito ngatongan ni paparsaoran ni halak Kristen ikonido saya dipatuduhon nasida tak pula si kembabuan bibel nasida alai kholan kalimatipe dohot simboli di pabubuan nasida ngatari dari songon KTP di nasida bahwa nasida sisian ni Tuhan Yesus manang setidang di hamamati ni Tuhata Yesus Kristus. Sedia leleng mai saya padohonota selamat Paskah saya patuduhon ta simbol-simbol hak Kristenoni dom untuk kalender gereja natado pinuang. Tentu tak pula sahat iti haroro nito di porbadia dohonota selamat Paskah. Sahat tu opat buari nari adorang so hanana ni Tuhata Yesus Kristus secara kalender gereja ni naboi dui dohonota selamat Paskah. Alai dung manaik Tuhata Yesus Kristus di 50 hari pa 50-hon tentu dak pola be saya dohonota Tuhan Yesus berkati shalom manang dia ma nabui dohonota tusi. Na paduahon amang dohot hamuinang tentu iko patorangan donang di tengah-tengah ta buasa ko saya dohonon ni halak Kristeni ima selamat Paskah doh dipatuduhon iktusi di persawaran nagulusi ganupari. Alana simbol rahasia di halak Kristen asa unang hona pupuhan nasida sian nasodongan sahapor siap. Molo didok nasida do di iktusi gambar ikani. Yesus Kristus Tuhan soter. Molo di atusi penguasa ni Romawi di Yesus Kristus Tuhan nasangat si pelua tentu murgo raja-raja nadong di Kapadosia di Galatia ayadok kape raja tandingan akan nama katidakoni lilian namai dan nama biar nasida di panidangioni alai namar bisuk do nasida ikon memakai bahasa simbolis bahasa isyarat
naso niat tusan ni nahumaliak alai takas di boto akka dongan saha porsiau. Nah, rata depe di parningotata Jumat Agung nata pestahon, 2 pesta bolon nasai di Patupa Huria satu partikienon. Ahamayamang doh tamuinang di bagasa samingwi Jumat Agung parningotan di hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus. Nangingot haluaon naung pinatupani Tuhatta Yesus Kristus. Napaduahon ima pesta bolon haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus yan namate pempartu naung pinabuana 45 marturut-turut di kitab Injili. Alani amang dohot hamina bahwa Jumat Agungi na pinatupan ni Tuhatta Yesus Kristus digoki madisi mangingot haluaw na pinatupan debata marhite na parwarkon bangsa Israel siap perhatubanan Mesir. Tabotama na disada di 2 Musa 12 ayat 10 sada 1 ta 15 ikon mangan biru-biru pasca nasida di borngini di jabui jala di sidoro rimas nire bata mabaen mate sude akka buha baju ni halak Mesir ala itu mersugu nai haluau ma di bangsa Israel haruar nasida cia perhatobanan Mesir haruar nasida sian status budak hatoban alai nunga gabi bangsa na merdeka borkat nasida tutano na pinarbagan debata tupu nasida si Abraham si Ishak dosi tayaman dot taminang si Jakob sai di pengotingot nasida do haluau ni haluan na pinatupan debata di pada narobi digohi Tuhan Yesus mai marhite hamamatena hamamate ni Tuhan Yesus Kristus na dihapi narsilangi gabe kurban pilihan mai makokop sudah col mana di pada narobi songoni di masa ni napinar silakon na Tuhan Yesus Kristus dohot di masa nuaing di ngulu tahun akan nama mestahoni songoni nang tuari na nang roh alana di dok apostol Petrus do di sada Petrus dulu ayat 10 Kristus Tuhan nang mate dalam mulak mangului ibana do pelean na badia tu debata manobus hita jol masiat dosata di patupa doi sahali rodi saleleng lelengna alani mamang do tamunang itu bana seta pertahun Jumat Agungi marningot do mangauhon hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus alai hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di pasikko mai marhite hakikion adi go mulak mangolu dari patuluhon sikko mahaluau ni di hita marhite pesta Paskah nata pesta honi pola 2 hari padodot di patupa di tongani huria di pertikienon tapatupa deui di tonga ni jabut tabi amang dohot hamunang dia mahubungan ni tu minggu kuasi modogeniti hari minggu kuasi modogeniti ima kuasi modogeniti namar lapatan songo poso-poso na baru tubuh mah hamu. Nah lemar lapata may secara konteks baru de halak Kristeni maka tidakkan Kristus Tuhan gabi si palua. Alai ganuk marpanidang yon nasida nung ngaro halak Yahudi naso makalobo barita ni hakikeo ni Tuhan Yesus Kristus yan namate ngaro mangalilay nasida marsera manasida jala takasong nataboto Apostol Paulus pe uju di haposo onna dohot do mangalilei halak Kristen na percolo guarda di hati hai si Saulus pangalilei ibana do na kumarang na umalo siya murid ni si Gamaliel we bejahot tai di ulan ni Apostol 5 ayat 24 do di ulan ni Apostol 7 ayat terakhir nai songoni nang di ulan ni Apostol bidualu tarigot tu hagarangon ni si Saulus mengalilei halak Kristen. Alai itu di nalabor hatibana tu Damaskus mengalilei halak Kristeni. Isi pajupang dohotibana bawa manang boru-boru situ Tuhani habis mai dibunuh ibana. Alai lam porsia do halak Kristeni lam margogo do memaritahon barita naulii. Bidok di hatabata bahasa Indonesia semakin dibabat semakin merambat semakin kuat Saulus menganiaya orang Kristen itu
semakin berserak, semakin banyak yang bersaksi Kristus telah mati dan bangkit. Alaniah amang dohot tamunan, ala Yesus Kristus nang mati dohot mula mengului madongan ina sida. Napaduakon tot di porbadia nang binabagahon ni Yesus Kristus di dalam manai kibana tong madongani akan aporsiai. Nuai petu hatta Yesus Kristus saya tong do didongani hita marpanidangiod disi. Alai di masa ni pangalileo ni songon nanidoknya Apostol Petrus di turpuk tadi son di 2 Petrus sada Petrus 2 ayat sadaro di dimeng tu alamat ni turpukon di bidu sadai songon natai dei ima akan terpilih nomor serak di Pontus, di Galatia, Kappadosia, Asia dohok Britania di dok na di parserahan ni nomor kebaktian di tongan ni jabu nabi songon poso-poso naik baru tubuh hamu digebar kedolak Kristeni na baru marpadidangnya ni songon poso-poso naik baru tubuh takas dota boto amang dota menak songon dia ma poso-poso naik baru tubuh di tongan ni bagas tabi poso-poso naik baru tubuh ibana olo minum dohot majalu apa-apa sian naturas nakadunggo alai terdai mana do among di terdai mana dulu mobi nama nubuhon di mana sadabati dope dana ki doho natorasna haleleng di balita ibana mola tangis natoras terdoho dana na baru tubi becu mola marsahit o makna acip butuhana doho do dana na baru tubi acip butuhana tengok bema di pengalaman tak usu diaka nah seorang dana amang doho hamunang dana na baru seorang ikon tergantung tu amonga lumobi nang tu inana molodunggo inana mangapus uluna itormena godak saya tangis be lumobi ma dung di hapor syaut tadi partikian na jolo molo saya tangis dadana borongin tikito nga borong ini di biar ri neneng meong inaro gabe di biar aleng kon waing dak songonibe akan aporsia di Tuhan Yesus Kristus itormalodo akka inai paturehon popotnya nakonna mungkin natonu may manong nadong nama bani mana terganggu songonima hita halak Kristen songon poso-poso na baru tubui marpos ni roha di padonganion di panupak pangurupion ni Tuhatta Yesus Kristus dotod di purbadi alai alonggo ketergantungan ta songon nanidok na dison wasan mahamu disusu natama nasomarlao nanidok na disi mawas ma di hatan ni debata na somarlauki iro na panguluhok kita asa dang jalot tabe akka poda-poda kaliluon saya mulak tu akka ugamu hakulumon dang mulak be tu pangalaho kajakarton akka pangiburuon panihayon songon nanidok na di ayat sadanak ani alai polinma majalo makanan rohani ima hatani debata asalam mangkodang asalam matoras hamu alani amang dohot hamu nang dipanidangnyota di Yesus Kristus nang mate dohot mula mangului ikut terus do disirami dohot hatan debata asa boy hitalam matoras mangingot marpanidangyon bahwa hamamate ni Tuhan Yesus Kristus lungau pat hali di patu begehon adorak so hamamatena di jamita Jumat Agung do di jamita pasca pinatoran gue masai takas di Matius 10 Matius 10 Matius 20 Matius 26 bahwa ni Tuhan Yesus taringot Tuhan matena alai di sude konteks buah-buanai di panggolu diari patuluhon di sidolah seni rohanta alani di konteks ni ngolutan waing namar panidangnya kita Kristus nung amate dalam mula mangolu songon gereja mula-mulai mengadopi pangaleleon sian nahumaliang janalak Yahudi termasuk si Saulus di hati kayak ada rasa ditakut ikut do disirami dohot hatan debata asa matoras hapor syaun nasida lam godan tumangihon hatan debata lam matoras mah hapor syaun na Tuhan Yesus Kristus hidup benar di dok di Roma 10 pitu di Roma 10 ayat 10 pitu di dok asasian na tumangihon do tubuh hapor syaun ia panangihono ni di hatani Kristus Yesus di semakin banyak mendengarkan firman Tuhan maka iman semakin bertumbuh semakin jarang mendengarkan firman Tuhan
maka iman kita akan semakin kerdil. Oleh karena itu Bapak Ibu baca Roma 10 ayat 17. Iman timbul oleh pendengaran, dan pendengaran itu adalah oleh firman Kristus. Alani Roma saya toho songon dan hidok di sekolah minggu. Adidok isiamang dota menang baca kitab suci, doa tiap hari dan seterusnya. Kasih sekolah minggu dijabut tabi gue memang ngedeko. Amang dota menang lemah toras maha porsyota lem gudan tu mangyun hatan debata lubo bima di partikiano dinadian jurkon di pamaret tata kita na mengadopi COVID-19 iku gudak kita dijamu. Nah salilingon bebas kita karejo keluar agi aro di dia. Alai dian jurkon mah kita salah satu langkah memerangi COVID-19 ima stay home gudan dijamu dan martutukian dan lalak morong-orong dan lalak maramangui. Alai wado tumangihon hatani debata marguguihon hita. Ini benar tidak? Di Lukas 10 sadai ayat 20 lalu martua mana tumangihon hatan debata jala naupeopsa. Jadi catatangihon hatan debata. Asa mertua kita dipergugui kita diacari kita. Disimak konteks ini tidak dison wasan mahamu songo poso-poso naik baru tubuh wasan disusun natama naso merlauki amang dohot hamunang tu sini tadi togu-togu di bagasat turpuk taon asa tapatuluhot tanggung jawab ta napatuluhon tanggung jawab perjolo nak kaning manudalhon hajakaton ayat sada napaduahon identitas ta songon poso-poso naik baru tubuh yas wasan disusun natama naso merlauk asa kebesahat kita songon nanigil na di ayat 3 rodi ayat 5 ima gabe malim naraja ama dohot ina ditongani keluarga ido situani malim ditongani keluarga aka situa ditongani huria ala yang go ama dohot ina ditongani keluarga ima imamat yang rajani malim naraja. Tugas nina toras do di ganup rumah tangga mengacari ya kaya nak kondabe asamar hapor siau Tuhan Yesus Kristus nang mate do ulak mangulu. Tugas nina toras do membagi waktuna sadi hari malasida laut mangihon hatani debata. Dibado di panduan del manaktai doh di ayat di tik-tik tai wartai adong go ayat haria sijahaut taganupari adong manogona adong botarina pul dui si jahauta lau manugu-nugu hapor siauta bi alani iti kemek denaki isiota asa songon poso-poso ne baru tubui ikon isiot dohot hatani debata saya tatorut cuma pertanyaan ditongani keluarga nakso dipatupa pertanyaan wik siang gereja songon namasan wain asa lam sonang lam kondusif adi tongani jabut taido hita martukar pikiran yaitu ngadong akan masalah na taparukilhon alani amang dohot hamunang taja hamajolo nanigil na di 5 Musa onom ayat opak rodisi tabunayak kana rumah tangga suami doho istri rab doh takayana konna rak marsaur di bagasan hatan dewata taja hamang dohot hamunang tangi homma ale Israel anggo Jehovah de batatai Jehovah sasada-sado jalai kon haholongamu Jehovah de batam sian nasa roham dohot sian nasa atetem dohot sian nasa gogom jalai kon paratete hono muluhut hataun akan hatahun kuhosa darion jalai ko gogo ommu mengajarhon akai tuaka anakmu jala taringotamu akai molo hudul ho di bagasat jalbum nam katai nasi malo hudul ho di bagasat jabum manang mardelani ho di perdelanan molo liburak kamu molo mardelani ya gitu dia hagugoni de mata mangaramoti natinopana imata pahiba manang laumudu peho nang dung hehe muse iko najar hono taro hatan de mata anytime anyway any situation tisido hita ditogu asa margogo hita amang dohot hamuinang jalai kerahutonom wakai bahkan pertinadan di atas ni tanganmu jala bahanamu perningotan di holak kolang ni matam as jala ikon surat tonom wakai tutohan ni jabum dohot waka panggubangam tajaham yang non harus pertanyaan
Amang dohot haminang. Isa mahita harwa rumah tangga na sodong problem. Do tak kahamolom ditongani keluarga. Alay buado solusi tabain. Lau menarigoti adang kepertikiat taririt asa secara face to the voice, asa secara hati ke hati terbuka. Boy patorak persoalan tak adopi jalarap mengalului solusina. Manang masih buat dalam Nabi itu, masih baik pikiran Nabi. Molo songonido dang Jepang solusi na dengan. Alai molo boy de seta patu pa diskusi menaringote kanarikot ditongani keluarga duk sepul pertanyaan disima tarida pangurupio panupasin dewata mangalehon solusi dihita gabe Jepang masong nanidok ni jamitan ni porus dokter Tobik sejujur di dok rumah tangga itu adalah miniatur gereja. Molo ganup rumah tangga adalah Kristen sitangihon hantan debata, mauas di hantan debata, martangiang di hantan di debata, bagasan haporsiaun tu debata, pasti rumah tangga dengan harmonis, jala polowak ni dari dama kualitas ni gereja nama nangihon hantan debata. Alani amang doh taminang tikinauli na dengganon, gumudang kita dijabu. Alani saya sadama roh anak pikirata, macalo hantan debata, buasama disusu natama nasomarlaw alay lemma gudang mahita nang di haporsyaw martangyang mahita di batama nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami pujion nami ho Tuhan di pengotoro kami asa tok kami marsigat tuho di sudi perdalan ningulu nami hodo de bata Tuhan si pelua kami Baluaho kami siang gonggoman ni dosa siang rimasmu. Margugihon kami mangalo sahid na sedang meribak di sadok portibion COVID-19 siya. Songoni lau manurcon ari-ari ni wolu nami alani dampak COVID-19 siya on. Torop sepiga karuas ni huriam sa tonga-tonga nami na mauru di padaraman. Torop sepiga nagebe mabiar secara mental. Torop sepiga nagabe stres. Alay homa alay Tuhan na menghibur na madaun. Ay dangadong naso terpatu paho lau mengurupi madongani kami. Atok Tuhan hupa sahat kami daging naktod dinami tuado pamu asa di bagasan panturni toding. Pertanyaan dari patu pawik di ganup rumah tangga. Marsijong joko Tuhan di tonga-tonga ni rumah tangga nami bi ala hodo sumber ningolu paluaon si paluahan. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami saya jalo mahan. Amin. Tapuji Tuhan ta mari dihitasan nomor 332 ayat sada. Tapasada marohatta martangyang mahita ale Tuhan debata puji-pujian dot hamolateon ma di pasa rohanami Tuhan tuho ala di palos hodo pehami patupaho pertangyangan di bagas nami be marsada-sada ala pakorhon ni virus corona ala ni Tuhan unak pasobuhami bobonosan unang loas ganggu rohanami di padongan yomu ay hodo Tuhan na punahami say parrohay mahami pasahatod diri nami gabi pilihan na mangulu di edopamu
Saya jalom mapamujion nami na hupatupahami di ganuk bagas nami be. Saya sungguli akan atarkodom. Ale Tuhan, saya pargugoy akan nagali. Jala tok-tok hupasatami akan namarsak saya puli. Nang akan namarsahit pe ale Tuhan, saya pamalum nasida. Asa doho nasida mamuji pasangapan ko. Nakpanggonggomi nami di bangso namion. Saya parrohai leho bisu dohot hapistara siya banua gijang. Asa mardala di bagasan pos ni roha na siyak ko. Madalaton pemerintahan di negara namion. Saya payan mahatam di bagasan roha nami be. Nauk pinasaha ni naposomi. Saya pasu-pasu parsahalai parbisuhi naposomi. Jala pargugoy. Asalam rara baritam tuliat portibion. Pasu-pasu saluhu nakaruas ni huriamon. Dongani, urupi. Jala odingi sian virus corona naung tersebar dilihat portibion. Saya patugu haporseon nami. Asa unang ganggu roha nami. Ay hodo Tuhan nami. Natuk mangodihok kami. Asi maroham dihami halak pardosaon. Saya marpamuati maroham dihami. Saya paobu marimasmu midah hami pangalaw nami nasasuman. Saya padaw maakasay siya bangso namion. Asa boy hami patupaho pamujiat di guarmu marhite-hite para mingguan. Doho pertangyangan uek. Pasu-pasu mahami saluhu na Tuhan. Mauliate marohan nami diho. Alaho doh pargogo dihami. Jalo matangnya pamujian di guarmu. Nahu pasat kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan, mari dihitasi nomor 525 ayat sada laos tapasaha ma piliata. Tatangnya kema piliata. Ale di bata amanamin na di benua gijang hodo haloroni saluhut sileho-leho na dingga do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat kami masya nileho mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo magebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa pahasya kami pilihanon pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutan dahami gudang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak martang yang kita tangyang alia manami na di banua gijang sa pinarbadia makwarmu saya roh maharajaumu saya saut molom ni roham di banu tongon song na di banua gijang leho matuhami sadarion hangulua siap hari saya sama dosa nami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami tegio tu pangucunan palua mahami siap pangako ay korna punara jauh dohot hagugun rodi hasangapos saleleng nileleng na. Amen. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan debata mata dohot persauran itu di perbadia mana madongani hamu olak neon rodi saleleng leleng na. Amen.
selamat pasca madihita, kinasa matu perjabu, sadiatur boruna. Mau lihat.